particular, cuando uno dice sanar una montaña, es como si uno se estuviera sanando uno para poder sanar a la montaña. Pues ese contacto con la naturaleza nos devuelve como esa energía vital que necesitamos. Bueno, para mí fue una experiencia increíble y fue impresionante lo que logramos hacer con estas familias. Yo personalmente soy amante de los insectos y pude ver cómo poco a poco, a medida que avanzaba el proceso, pude contagiarle esta pasión a esas familias y pudimos transformar esa relación negativa que el 99% de las personas del planeta tiene con los insectos porque no los quiere, y con ellos pudimos hacer un trabajo espectacular. Hoy en día me llegan a mí imágenes a mi WhatsApp, a mi correo electrónico de esas personas preguntándome qué tipo de insecto es, por qué es tan lindo, y pues muchas veces tengo que responder con la mayor de los gustos porque fue un proceso realmente espectacular. Directa pues con la tierra, con la intención de sanarla. Estas experiencias son muy importantes, primero porque permiten que seamos conscientes de lo que nos rodea y de esa importancia de tener que cuidarlo porque nosotros somos parte pues, de la naturaleza. Lo que queremos con mi esposa es inculcarle a nuestros hijos pues ese amor por la naturaleza, el interés por la naturaleza, por cuidar el ambiente y poner un granito de arena para conservar o mejorar un poco el ecosistema. Para mí el proyecto 100 familias sanando una montaña fue una experiencia inolvidable, porque pues personalmente, como persona que trabajó en el proceso, fue evidente ver cómo las familias poco a poco, empezando con familias que no tenían contacto con la naturaleza, que les tenían miedo a salir al campo, ensuciarse, ir a lo desconocido, poco a poco se iban enamorando. Esto ha sido maravilloso, esto ha sido genial, ha sido una experiencia que une la familia, que lo lleva a uno a salir de la cotidianidad, que a mi hijo lo saca de todo lo que hace en la casa, que es tablet, de internet, y nos hace vivir unas cosas diferentes. Es genial, es como un respiro. Entonces a mí me parece que fue una experiencia increíble y que definitivamente se lograron los propósitos que tenían que ver con conectar a familias con la diversidad local.